Uchazwe njengethandazwe kwinkonzo yakhe yomngcwabo ibibanjelwe eLimpopo namhlanje uDerek Maluleke nolelinye lamajoni eli ali-14 awele edabini kwimfazwe yase-DRC. You can be guaranteed, fellow South Africans, I will never be bullied by Elon Musk or Donald Trump. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema ukhwelezehlela ku-Elon Musk norhulumente kaDonald Trump. Sinamkele kwindaba zethu Wandambe Ndodwa, Ndamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzonsundu. Libekwe kwikhaya lalo lokugqibela kwilali yaseHlanike eLimpopo ijoni libhubhele enkomeni kwidabi eliqhuba eDemocratic Republic of Congo uDerek Maluleke. OkaMaluleke ulelinye lamajoni ali-14 ombutho wokhuselo weli ebeye kudala uxolo kwimfazwe yabavukeli be-M23. Umdidiyeli weendaba zethu Lumka Bhekindawo usenzelele ngxelo. Ungcwatyiwe namhlanje uDerek Maluleke ebeneminyaka engama-35. uMaluleke ubhubhe kwinyanga ephelileyo kunye noogxa bakhe abali-13. Unkosikazi wakhe uthi kunzima ukuyamkela le meko. Ukuthethe oku kwileta efundwe ngethuba iqhuba inkonzo yesingcwabo. When we first received the news that you were gone, I refused to believe. I kept telling myself that you were still out there, that you would come back, that somehow this was all a mistake. I held on to the hope because I couldn't imagine a world where you're no longer in it. But on Thursday, when I saw your remains, reality hit me so hard like a storm I could not escape. Umtshana kaDerek uNkateko Maluleke umchaze uDerek njengomntu obenoxolo. Papa Ntsongo was a glue that kept the family together in times of peril. Whenever there was civil war or a squabble between family members, we knew his was neutral ground. He was Switzerland. Abanga take side Ramon. Papa Ntsongo was loved and respected by many. He was known by many, especially here in the village. He'll forever be loved, respected and celebrated. Kusenjalo inhloko yomkhosi uNjengele Rudzani Maphwanya uthi indima ayidlalileyo uMaluleke ayisoze ilibaleke. What a humble giant we had in Rifleman Maluleke, a vivid testimony of unusual rare mixture of courage, persistence, tolerance and selflessness. His honesty was a hallmark of the respect he commanded to his peers. His trustworthiness earned him the highest respect by his superiors. Elijoni lishiya ngasemva abantwana abathathu kunye nabantakwabo abahlanu. Kulindeleke ukuba amajoni angakangcwatywa angcwatywe kule veki zayo. Kwindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwa yiNewsroom Africa, ndingulumka Bhekindawo eLimpopo. Sebelamanina ulutsha kunye nabantu abakhubazekileyo ligxeke kabukhali ukubhubha kukaMuhsin Hendricks nobeyinkokheli phantsi kwenkolo yamaMuslim kwaye ebengazifihli ukuba uthandana nesini esinye. uHendricks udutyulwe wabulawa eGqeberha eMpuma Koloni, okwangoku azikacaci iinkcukacha zokubulawa kwakhe kodwa ushicilelo lwevidiyo lubonakalisa indoda idubula uHendricks ehleli phakathi kwisithuthi sakhe. This is really completely unacceptable that the level of violence in our country has escalated to a point where, we are even intolerant. Yes, details of, the assassination of Imam Hendrik remains sketchy. But in what we know, he has really been someone who has been challenged for his openness, his inclusiveness, and the fact that now he even was attacked while doing his service to the people. Zifuna impendulo iintsapho ezimbini kwaNongoma KwaZulu-Natal emva kokubulawa kwendoda yiNyathi zekwenzakala amanye amabini. Le Nyathi ayaziwa kuba iphuma kweliphi icala. Ingxelo zithi kudala izenzela unothanda kuluntu lwasemduma kwaNongoma. Ezintsapho zamaxhoba zixeka umyezo wezilwanyana kule ngingqi, kodwa lo myezo wezilwanyana awukathabathi xanduva ngesi siganeko.
Inyathi yasendle isangcuthekisa uluntu lakwaNongoma kumantla ephondo laKwaZulu-Natal emva kokuhlaselwa nokubulawa kwakatata uAndres Nkosi ngelixa ezama ukusindisa umfana nezinja zakhe kwinyathi ekurhaneleka ukuba yaqhwesha kwihlathi elikufitshane kwilali yaseMduna. Ukanti unyana kamfi ubalisa indlela esenzeka ngayo esi sehlo. Nezulali nayo emva kwesikhathi leso sengifone ekhaya ubaba uphi ngibona izinja nazi izinjala bathi ubaba uhambile uciphuma uyofuna izimbuzi ubevekuzansi kwemizi ezansi kwengadi kahle kahle emva lapho manje ngicinga ubaba ngimthola ubaba uselimelele phansi. Omnye kwababini abonzakaliswa sesisilwanyana uthi utata uNkosi waqwengwa ngelixa ewayezama ukumnceda emva kokuba eve isikhalo sakhe. Ukusuka kwesilwana sawela umhosha owawuseduzane nala engangilimalela khona. Shuthi sase sidibana naye mhlawumbe ngokucabanga kwami. Washo ukuthi vele isilwane sesinolaka. Umyezo wezilwanyana omgama ozikhilomitha ezimbini ukusuka kwindawo yexhwayelo awukathathi ixanduva ngesisehlo. Ukuthi bona bathi akusise sabo mina kimi njengamanje kuyangimangaza and futhi ngobaba uNkosi engasekho kuyangimangaza kakhulu futhi kungizwisa ubuhlungu. Ngoba angeke ukuthi ungathi isilwana akusise sakho kodwa kuwena oseduze. Ukanti isiganeko esikumila kunje senzeka isihlandlo sesibini kolusapho nangoko ngonyaka ka-2023 ingonyama ezaphuma kwimfolozi Game Reserve zatya uninzi lwemfuyo zalo. Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema ebesenza intetho ephambili kwinkonzo yombulelo yebandla iSt Paul African Apostolic Church eSoweto namhlanje. Kwintetho yakhe lokaMalema uxelele ibandla laletyalike kuba uyazingca ngokubizwa njengesaphuli-mthetho esiphambili kwihlabathi nguElon Musk phantsi korhulumente kamongameli Donald Trump eMelika. Le nkokheli ye-EFF iphinde yathetha phandle ngokuchasene nokutyalwa komkhosi wezokhuselo weli kwelase-DRC ngelithi amajoni eli athenjiwe liqela labavukeli M23 kwaye akekho kwinkampu yawo. Sithetha nje. Comrade President, inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema khange ifihle emakhuba kulinywa ngethuba ikhwela izehlela kwisinana esingawothiyo umlilo nesinzalelwane yeli loMzantsi Afrika uElon Musk esithi akasoze agrogriswe nguye. Oku kuza emva kokuba uElon Musk ethe watyhola lo kaMalema ngokuphembelela ukubulawa kwabantu abamhlophe kweli. You can be guaranteed, fellow South Africans, I will never be bullied by Elon Musk or Donald Trump. Because I've never done any crime to anyone. Why do you make me an international criminal for asking for dignity of black people? I've not committed any crime against anyone except to say, let's restore the dignity of black person. Umnumzana Malema uphinde wakugxeka kabukhali ukutyalwa kwamajoni weli kwelase-DRC ngelithi la majoni awaxhotyiswanga ngokwaneleyo. We are not refusing our soldiers to go to DRC. We are simply saying withdraw them because we are not ready to go anywhere. Once we have prepared ourselves enough, we can go to DRC. Lo kaMalema uthi abo bafuna ukumtshabalalisa kwezopolitiko asoze lilunge iqhinga labo, watsho esithi ukungcatshwa kwakhe ngabo ebebathatha njengabantakwabo kutshanje nako akuphumelelanga. I lost my brothers now, turned against me. And I never looked back. I've never, not even once, doubted myself when my brothers turned against me. It is not for the first time that the brothers turn against each other. It's there in the Bible. It doesn't start with them. So why should I be a crybaby when they turn against me? Ukanti lo kaMalema uthi uMzantsi Afrika soze ubuye ngamva ngakwinkxaso yawo engagungqiyo kwilizwe lasePalestina nokuba iMelika ingenza ntoni.
Abakhweli be-Gautrain nehamba phakathi kwe-Park Station ne-Rosebank zakunyanzeleka ukuba baxoze emphini wombi de kufunyanwe isisombululo kwitonela eyonakeleyo. Qunyanyisiwe inkqubo yokuhamba kwe-Gautrain kulo mzila emva kokugrunjwa ngokungekho semthethweni kwindawo yokuhlala nalapho amanzi nomhlaba aye angena kule tonela. Ojongene nezothutho eGauteng uKidiboni Diyale Hlabela uthi uyaqhuba kakuhle umsebenzi wokuqinisekisa ukuba le tonela ye-Gautrain iyalungiswa. Sekela mphathiswa wezamahlathi nendalo esingqongileyo uNaren Singh ubeyinxalenye yokuphawulwa kokubaluleka kwemigxobhozo kumsitho obanjelwe eSweetwaters kwiphondo laKwaZulu-Natal. Wetlands Month ikhuthaza ingxoxo zolondolozo lwamanzi kwanolawulo lwendalo esingqongileyo. Ikwaqaqambisa imfuneko yokukhusela imithombo yamanzi eluncedo ngakumbi kwizilwanyana nasekuthinteleni izikhukhula. Usekela mphathiswa wezamahlathi abalobi nendalo esingqongileyo uqaqambise ukubaluleka kokukhathalelwa kwale ndalo kumsitho wokubhiyozela iWetlands Month KwaZulu-Natal ngaphantsi kwenkqubo iWetlands Virtual State Program. We only have one planet, and it's planet Earth, and some call it Mother Earth. And if we don't preserve and protect Mother Earth now, in thousands of years to come, there'll be nothing for future generations. So it's our responsibility, and unfortunately we see a lot of impact of climate change. Imigxobhozo ixhaphake ngamandla kwiindawo ezinomhlaba utyebileyo yaye ezinamanzi amaninzi nakubeni ngamanye amaxesha unyaka zisoma ngenxa yembalela. Sithola izinto eziningi kuma-wetlands abalulekile ayisisekelo sempilo yethu kahle hle. Ama-wetlands abaluleke kakhulu ngoba uma ukhuluma ngempilo yomuntu kahle hle isondelena kakhulu nawo ama-wetlands ngenxa yokuthi phakathi la kuma-wetlands sikwazi ukuthola imithi esikwazi ukuthi siyisebenzise ukuthi abantu bakwazi ukuphila. Ukanti ilizwe loMzantsi Afrika lidume ngokuthwaxa ingxaki yokunqongophala kwamanzi nongcoliseko olumandla lwemijelo. Uma kuzofika ikhukhula iziphetho zisisize kakhulu okungasho kuba ukuthi ziyawamisa amanzi asuke eza ngamawala zikwazi ukuthi zifike zisefe ukungcola kusale khona le kule lama plant lawa asuke ekhule khona mase ukuthi siwathole thina sihlanzekile sekuyamanzi usungakhona ukuthi ukwazi ukuthi waphuze. Kambe imigxobhozo ithatyathwa njengekhuba ke lokugcina amanzi ngexesha lobunzima njengoko umhlaba kwezindawo ukwazi ukuwafunxa ze uwathumele kwimijelo enikezela ngamanzi. Powers of a wetland is that they retain as well as clean water in a free way, whereas we pay for dams, we pay for all sorts of cleaning, and we've removed our wetlands and we've built dams, as opposed to looking after what God has given us in these incredible sinks and sponges that hold the water, clean the water, and provide it all year round, even when there's no rain. When we are taking care of our environment now, it is actually an insurance policy for the children of our future. And those young children will benefit from what is being done here today. Ngelixa ezindawo zikwangamadlelo emfuyo ifana neenkomo neegusha ngenxa yokutyeba komhlaba wazo onengca eninzi. Iqala lemvumiyeli usuthukazi Akhosi ungene ephume esibhedlele ngenxa yesifo somhlaza kungoku nje usapho lwakhe lucela kubemibeli kuba bancede lemvumi ngeli xesha linzima kuze benokwazi ukufumana unyango ngokupheleleyo. Usuthukazi Akhosi usebenze namaqala omculo afana noQuincy Jones, uHugh Masekela, uLetha Mbulu ukubalula nje imvumi ezimbalwa. Uye waba negalelo elikhulu kwicandelo lomculo kweli kwakunye necandelo lamafa namagugu. UAkhosi uyakholelwa ukuba unikwe uxanduva ngamanyange akhe okuba asebenzise umculo ukugcina amasiko ephila. Ukanti kwezinyanga ezimbalwa uAkhosi uzibhaqe ejongene nobunzima bokuphuma engena esibhedlele efumana unyango lwesifo somhlaza. Ungcono ke nokube kuko ngoDisemba nalapha ekuqaleni kwaJanuwari, kodwa nyani usadinga uncedo loogqirha
nesupport labalandeli bakhe nefamily. Ngoku ingxaki yokuba le nkqubo ityabula kakhulu epokothweni, ngoku usapho lwakhe lucela uncedo kubemi beli. Phandle kwaba bantu asebenza nayo asebenze nabo alukakaveli olunye uncedo olubonakalayo. Kanti ngoku siqhagamshelana ngqo nobhuti Andile Yenana nowaziwa kakhulu kwihlabathi ngokubetha kwakhe kamnandi ipiano nongumhlobo kaSuthukazi Akhosi nokungoku nje uququzelela umsitho womculo ngenzame zokunyusa ingxowa-mali kaSuthukazi ukuze akwazi ukufumana unyango. Bhuti Andile, masikubulise sikwamkele kwiindaba zethu. Ungakusichazele ngalo msitho enizawenza niwenzela uSuthukazi ngeenjongo zokunyusa ingxowa-mali yokuba afumane unyango? Lo msitho uzawuba kwaNikki's eGauteng idate i-28 kaFebruwari. Sizobeke sizama ukufaka esivivaneni sizama ukuthi si fundraise so that sikwazi ukuthi sixhase i-families kwi-expenses zakhona abazifumanayo for unyango for uSuthukazi. Izawuba phaya ke izawuqala pha ngabo 8 o'clock ebusuku. Siyacela nje ukuthi abantu bafike bazobona i-performance and baxhase ngendlela zonke abakwazi ukuthi ba-afforde ngakhona. Zeziphi ezinye indlela mhlambi enilindeleyo uba uluntu loMzantsi Afrika luxhase ngalo? Well, amatikiti ayathengisa. Amatikiti they are going for 350 on web tickets. So if abantu bakwazi ukuthi bathenge noma bengayanga mhlawumbe bathengele abanye abazawuthi bafike khona, singavuya kakhulu so that sizokwazi ukuthi sibe nesixha esivakalayo sokwazi ukuthi sisihambise kwifamily so that ke kukwazi ukuthi kuqhubeke lo mcimbi ukuthi akwazi ukuthi uSuthukazi afumane iy'nkonzo ezifanelekileyo for le mo abhekene nayo. Bhuti Andile, siyabulela, enkosi kakhulu ngexesha lakho. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Enkosi ke mamqwathi nomamzango diskeni yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele bethuna kwiqonga lam lele Mozulu mna igama lam ndinguThabile Makhaphela ndinzwakazi yasebathenjini mvanje nantsi iMozulu savula ke mbukeli ekhaya ngophawula kaloku ngawo ke lo mfanekiso wokuqala uye ujonge ngokubanzi iziganeko kaloku kuMzantsi Afrika uphela njengokuba siyabona noko phaya kusacebekele impela kakhulu phaa kumbindi apha eMzantsi njengakwiindawo ezifana so-Ficksburg ekuseni phaya bevuswa 15 zisabikwe ke zomvula iintshizane yonke lamva kwemini amabini abenesithathu kanti ke amaqondo wakho phansi naphezulu kwelokuqala nqa iphondo kuphi kusempuma koloni ngomso phaya emva kwemini kwasekuseni phaya koBurgersdorp ekuseni phaya futhi ngeshumi likhatshwe sisithandathu napha ko-Alvanqa unyuka njalo futhi kungabanda ngenkwankqa ngeshumi nesiceli naphaya emthatha kibukele ekuseni futhi qabaqaba ngamafu ku-18 degrees nantsi kwakhona bethina kaloku iMozulu ephondweni ke lokumbindi eFree State amazantsi walo njengapha kaloku koBloemfontein qabaqaba ngamafu yonke la ntsasa ngeshumi nesiceli futhi xa bezalo lapha koFicksburg ekuseni futhi naphaya eVelkom ekumbindi ke kwela phondo futhi sasibeleke nje yonke la ntsasa kanti mbukeli kasebela mgama ngokubanzi phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso njengapha koFredendal ekuseni futhi kucwengile kuhle ngeshumi nesithandathu xa bezalwela futhi ke kucwenge mpela ngama-33 ukanti ke bethina kaloku iMozulu phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso phaya futhi kwimpuma yalo njengaphaya koDR amazantsi welaphondo akhona amaphabiko kakhulu futhi ngeshumi nesithoba abeqhuba losuku pha belusonga ngomso ngama-30 nje abenyanye kanti ke benje ephondweni laseNorthwest ngomso amazantsi walo njengapha kaloku koMoruland ku-18 degrees phaya ekuseni futhi napha kwimpuma yelaphondo eBloemhof kwasekuseni futhi akhona nje amafu kodwa simbukele ekhaya awahambi nayo inqwele kanti phaya eGauteng ngomso futhi kumazantsi Vereeniging kwasekuseni futhi kungabanda ngenkwankqa neentshizane zithe xhaxha nje yonke la ntsasa ngeshumi nesithathu naphaya eSprings kusasibekele phaya ekuseni sinyuke njalo futhi ngokubanzi phaya ephondweni laseLimpopo ngomso phalabulo ekuseni futhi ngama-21 napha koThohoyandou kumantla welaphondo ngo-19 degrees napha ngokufanayo ke phaya eMusina ngo-22
yona ke imozulu phaya ephondweni lasempumalanga ngomso kumantla ulaphondo njengapha kwimpuma yalo embombela ekuseni futhi ngo-20 degrees kodwa pha kustandard thina amazantsi olaphondo lishumi nje nesibini kucwenge nezontshizana lepha xa bezawulala futhi ebusuku ubukele ekhaya okokugqibela ndivule namapha ekhaya ndiyivale kaloku imozulu phaya ephondweni laKwaZulu Natal amazantsi walo elaphondo Kokstad ekuseni futhi ngo-21 degrees kanti kumele kumna ikhaya ndiyakuthanda kangaka xesha limyoli Kamnandi mawethu.